Renfe els agraeix que hagin triat els seus serveis i confia a poder atendre'ls de nou a bord. Si us plau, no oblidin els seus objectes personals. Preguem als qui continuen viatge no baixin del tren durant la parada. Preguem parin atenció a la distància entre cotxe i andana. I vaig esperar i baixem a les 3:30. Próxima estació. Verdaguer. Mira, están dando indicaciones. Están diciendo, ah, es allí. Sí, allí. Ah, vale, ¿qué tengo que bajar por ahí? Ah, sí, vale. Els hi fan senyal o no? Què opines? Eh? Creus que els hi fan senyal o no? No, 100% no. Bueno. I aquests que acaben de passar però no han entrat, qui són? Pues no tengo ni puta idea. Pero el segurata les ha indicado, ¿eh? Y están pasando. Y ahí hay mucha gente. Què fem, què fem? Esperar, esperar y observar. Declaraciones. Bueno, estem en un moment com... A veure, haureu d'esperar al final d'aquest vídeo <laughs> per descobrir si hem aconseguit entrar o si ens hem quedat sentades en aquest banc. Que eso está molt bé. De moment, tu què creus? Que entrarem o que no? Yo digo que hay que esperar y observar. Yo soy partidaria de esperar y observar. Com un pingüino de Madagascar. <laughs> Ja. Maravilla, maravilla. Ourense. Renfe agradécelles que elexisen os seus servizos e confía en poder atendelos de novo a bordo. Por favor, non esquezan os seus obxectos persoais. Rogamos a quen continúe viaxe non baixen do tren durante a parada. Grazas pola súa colaboración.